Munasqa wawqimasi imaynalla kashankichis waliqyachu? Niraq tukukusaqtin kay wata hatun invitacionta aparichimuykichis qankunaman. K'aya mincha noqanchik qallarispa kasun maychus kasan kay mosoq wata ichari? Chayrayku qallarispa kasun kay yachay wasi aswan kallpallaw hamusan comentario de escuela sabática quechua miski parlaypi. Sigan gustasuyki parlayta yachachita uyarita kay qayupi chayqa, entonces qampaq kasan kay invitación. Ama qunqaychu munasqa wawqimasi, sichus noqanchik sinchita taskita munanchik tata Dioswan chayqa, entonces paypaq makinmanta hap'irikuspa kananchik tiyan. Chayrayku niwanchik kay Diospaq palabran, libro de Filipenses capítulo 4 versículo 9 nina hinata. Noqamanta yachakusqaykichikta, hap'ichisqaykichikta, risqaykichikta, noqata ruwaqta rikusqaykichiktawan ima ruwaychik. Sunqu tiyakuychik Diostaq qankunawan kanqa nispa. Entonces munasqa wawqimasi, noqanchik paywan kusaka. Tukuy ima uyarisqanchik, ruwasqanchik, hap'ikusqanchik, paywan kananchik tiyan. Ichari, ama faltakuychu. K'aya suyasayki maychus kasan kay repaso comentario escuela sabática quechua parlaypi. Suyaspa kasayki y mosoq wata 2026 kachun qankunapaq Diospaq makinmanta hap'ikuspa.